Hey Gangstas, ich han schon wieder ein Telefon. Wie immer. Here, now. Don't screw around. What an asshole. Ja. Here, now, don't screw around. Du hast recht, CJ. Er ist ein Arschloch. Aber wenn er schon für die Regierung arbeitet, könnte es sein, dass er wirklich gute Informationen hat. Wenn er keine Informationen hat, hat er sicher irgendetwas an Rüstung oder so. Also es gefällt mir, glaube ich, schon noch. Ah, bitte! Ba, ba, di, la, ba, ba. Wa, da, ba, ba. So, Torino. Ja, wenn man auf dem Freeway ist, ist das eigentlich kein Problem, jetzt um zu ihm zu kommen. Was steht hier auf dem Schild? Train hard. Strain hard. Was heißt das? Was heißt Strain? Das ist sicher wieder so ein Witz. Ich sage euch, die Stadt ist voller Witz. Schon nur in Gebiet. Also nicht nur Witz, auch, wie sagt man dem jetzt? Parodien und so. Also jenste begegnet einem. Jenste. Oh, da kann man noch nicht runter. Ah ja, dort. Ah, los! Ah. Das Mal nehmen wir den richtigen Eingang und laufen nicht zuerst durch die Hütte durch, würde ich sagen. Ich frage mich, warum der CJ das letzte Mal von da gekommen ist. Er ist ja da hergelaufen. Und von da unten sind wir sicher nicht gekommen. Ja, whatever. Das ist ja nur Missionsbeginn. Interdiction. Roger that, Big Monkey. I got a 13-6 Fat Vulture. Need to acquire a drowning baby. Over. What? In 15 by the Fat Moon. Breaks your heart. Over and out. Was? Carl, I need you to do me a favor. Yeah, I'll do you a proper injury, man. What you Ich mach dir eine Verletzung. He's in prison upstate. D-Wing, cell 13. To the left, I got a child killer who wants to rip his throat out. Oh. To the right of him, I got a white supremacist who wants to eat his heart, to be precise. Oh. Now, don't worry. Tenpenny and Pulaski are really relatively benign, unless, of course, you're a family member of Officer Pendlebury, whom they shot when he threatened to expose them. But you do know all about that, right? Dang. Was? Hey, man, how Er you know weiß all this alles stuff, über uns. man? Er weiß einfach alles. You just don't understand, do you, kid? Look, it's all white knights and heroes. We have to make decisions, kid. I try to set bad people on other bad people, and sometimes I let good guys die. He's your brother, but to me, he's just collateral. Oh, wow. It's a very delicate decision. Over here, you got all the scumbags inside the country. Ah. And over here, you got all the scumbags outside the country. And me and my colleagues, we're the fucking pivot. Keep the government in work. Which reminds me, come here. Er ist einfach grösser. Wahnsinnig. I need you to head over here in the buggy outside. Okay? Okay, let off a flare. We got some precious cargo needs collecting. Hey, hold up. What about my brother and all that shit you was talking Hey, don't worry. Sweet's just fine. He gets touched. A prison guard goes home and finds that his wife and kid have been murdered. Everything's under control. Oh, wow. Talk later. Now, come on, get out of here. Ohne Scheiß. Er hat jetzt. Oh, wow. Phew, also der ist wirklich. Mit dem ist nicht Spaß mit Torino. Ich hoffe, ich kann umlegen. Er hat uns da auf jeden Fall den da zur Verfügung gestellt. Hey, wo ist der K-Rose? K. John West, meine ich. Da. Jetzt müssen wir irgendwie in die Wüste, oder was hat er gesagt? Ich weiß auch nicht. Irgendein Flare zünden, irgendein Zeichen und dann hat es irgendwelche Grümpel, die wir müssen aufsammeln müssen. Also nein, nicht Grümpel, sondern Lieferungen, Sachen, was auch immer. Nein! Ah gut. Es hat eigentlich keinen Fluss. Und da ist wirklich Desert. Sind wir auf der dritten Insel? Tatsächlich. Hey guys, wir sind schon auf der dritten Insel. Es geht ja tierisch schnell, hä? Und das ist Las Vegas. Eindeutig. Hundertprozentig. Wir werden sehen, wenn wir in die Hauptstadt kommen. Dann auch wow, das Wüstengelände und so. Also es ist eindeutig irgendwie Las Vegas, Nevada Style. Ich habe leider keine kugelsichere Weste mehr und irgendwie habe ich mich, glaube ich, ein bisschen verfahren. Hm? Ah nein, it's all cool. Da kommen wir über den Staudamm, stimmt. Hm? Stimmt ja. Ja, da ist er. Wow. Na gut, der sieht noch gut aus, mein Buggy. Er sieht noch gut aus. Ja, ich glaube, da oben drauf gibt es doch auch noch so Missionen. Ich kommt irgendwie Sinn, dass man den noch muss sprengen muss, aber ich bin jetzt nicht sicher, ganz ehrlich nicht. Okay, gehen wir in die Wüste. Okay, was ist denn da los? Voll geil. Quadbike. Oh, jetzt habe ich aus Versehen die Mission gestartet. What took you? Torino, where you at? Miles away. No time for niceties, kid. Choose a vehicle, grab the equipment I provided, get to that drop zone, and wait for that package. Okay. Wow. Pickup Rockets. Und jetzt kann ich mir eigentlich ein Fahrzeug aussuchen. Und ich glaube, ich nehme den da. Den Wüstenbuggy. Und to top of the mountain. Wir müssen dort das Zeug einsammeln. Er ist wieder irgendwo meilenweit weg. Also, was der wieder für Business hat, oder? Keine Ahnung, was der Typ macht. Keine Ahnung. Noch eine Frage, Leute. Was haltet ihr davon, wenn ich mal so einfach ein Rage-Video mache, wo ich 15 Minuten lang Leute am Umbringen bin und einfach nichts mache sonst? Schreibt doch mal in die Comments, ich kann das mal als Special machen. Irgendwie. Oh yeah, oh yeah, oh yeah! Moment! Jetzt ist mir gerade etwas. Ah, ich wollte doch vorbeifahren. Whatever. Flare, aha. That's our cargo arriving now. Jesus, will you stop doing that? Wow, das ist ein krasser Heli, hä? Gut. Ich hoffe, das läuft problemlos. Ich weiss nicht, wieso dass ich die Raketen bekommen habe. Shit, pilot says he's got trouble. Two agency choppers coming in on an Alles intercept. klar. Can you see them? Yeah. Ja. Shoot them down! Protect the cargo at all costs. Ah, toll. Ah. Wow! Und weg, CJ! Ach, scheiße, er ist klar gewesen. Wir sehen uns wieder da. Yes! M4, yes! So, ich bin wieder da. Aber jetzt gehen wir als erstes da die Mühle anschauen. Die ist nämlich besonders schön. Und der Weg, der ist noch viel, viel schöner. Vor allem hat man keinen Gegenverkehr. Gar nicht, noch einfach gemütlich da auf die Klippen zufahren und dann einfach drüber jumpen. Uhuhu! Und ins Wasser. Ich meinte es eigentlich, dass man das schafft. Wow. Platsch. Oh, das war es wert gewesen. Ja, wir sehen uns dort oben wieder. Ah ja, mir ist gerade in den Sinn gekommen, wie ich das früher geschafft habe. Und zwar so ziemlich mit eines der schnelleren Autos. Und dann muss man das auf der zweiten Insel noch tunen. Das können wir ja sonst mal machen, wir haben genug Cash. Und dann kann man dem so einen Turbo einbauen. Also ich glaube Lachgas, Einspritzung. Und dann kann man den Turbo rein tun, kurz vor dem Sprung. Und dann jumpt man rüber bis wirklich dort hin. Das ist voll lässig. Ululululululululu. Uga haga, uga haga, uga haga, uga haga. Lulululululululu. Alright, ich habe diesen Kindern gerade zugelassen, wie sie miteinander gekämpft haben. Es ist im Radio gekommen. Das eine hat eine Unsichtbarkeitsbrille gehabt. Und der ist unsichtbar geworden. Ah nein, Unsichtbarkeitsmantel und das andere hat Unsichtbarkeitsbrille gehabt und haben sich gegenseitig wollen töten. Und es war blöd gewesen, sorry. Oh, come on, guys. Ah, ich muss weiter weg. Oh, dort hinten hat es noch Rüstung, habt ihr gesehen? First down. Ah, nein. Ja, ich habe die sicher getroffen. Jetzt. Weg, weg, weg. Noch zwei, nochmal zwei. Hä? Hallo, Cash. Now stay down. Wo sind sie denn? Oh, ich hasse bewegliche Ziele. Vor allem die Ui, jetzt hat die fast meine abgeschossen. Das ist wieder sehr gefährlich. Vor allem, ich kann die Raketen nicht einschätzen, wie die fliegen. Also, ich weiss auch nicht, die sollten doch schon lange dort sein. Weg, weg, weg. Oh, Fallschirm. Lässig. Nein, nein, nein! Oh. Wie viel haben wir noch? Hey? Mein Heli ist fast kaputt, also der Heli, den ich muss beschützen muss. Yes! Ja, und mein Zeug? Oh ja, der Flughafen. Ich sag's euch, das wird der Hammer. Was man da nicht alles findet, du. Get the Contraband. Okay, machen wir doch. Oh crap. Wo sind's? Ah, sie sind schon mit runtergekommen, die Scheibe. Ich hab gehofft, die sind da oben, man könnte zuschauen, wie sie auf den Rücken fallen. Leider nicht. Oh, da geht's runter, hä? Oh ja, da geht's runter. Wuhu! Wow! Pass mal auf, hä? Nein, ich will die nicht verschiessen, aber ich muss. Ah, ich würde aufgeben, wenn ich euch wäre. Genau, CJ, you're right. Da können wir, glaub ich, nicht auf links. He? Unten durch, aber. Ah nein, da vorne ist sie schon. Ach, Cops, lass mich doch sein. Hat's denn da nicht irgendwo ein Sternchen, wo man kann? Warte, ich muss grad mal umschauen, ob ich grad etwas gesehen habe. Ah ja, Hangars, genau. Das sind die Sachen. Ah! Ah! Mir kommt etwas in den Sinn! Yeah, man! Das können wir kaufen, das ganze Flugfeld. Oh ja. Oh ja, dann können wir unsere Flugzeuge auch verstecken und so. Also, hammergeil. Hey there. Okay, get the package back to Las Brujas. Las Brujas. You giving me the heebie-jeebies, man. Carl, I will always be watching or listening. Both. Hoi Hund. Sally? Ja, nein, jetzt kuscheln ist nicht, ich bin am Mördern. Ja, kannst gleich wieder gehen. Yeah. Sea Sparrow? Seespecht? Komm, flieg gut. Jetzt, wieso hat er dann so rumgepackt? Okay, jetzt geht's. Glaub. Ja, jetzt geht's. Jetzt hab ich's im Griff da. Und vorwärts! Cops, ihr könnt mir nichts machen, weil ich habe noch keine 3 Sternchen. Scheiße ist einfach, wenn ich voll geradeaus fliege, oder? Dann zieht er auch wieder runter. Seht's. Muss immer so ein bisschen umspielen da. And John, he stayed on the street light. Sam. And it did. There was a hole. Ah, wir sind ja schon da. Halt, halt, halt. For it was near. Las Brujas. Pleasant in his hand. Letters Johnny walked Halt. Zuerst mal die Schwebeposition da bringen. Ah. Der Polizisten noch Platz machen geschwind. Hey, ciao zusammen. Alles cool bei euch? Ich muss da nur rasch etwas abliefern. Und dann ist gut. Hä? Ja, er zahlt so schlecht, sorry, aber er schaut immerhin dafür, dass die Bullen nach der Mission nicht da sind. Ich werde wieder zu ihm überfliegen. Wir sehen uns gerade dort. Hey Cap, ist alles okay, gell? Torino hat's geregelt. Yeah. Okay, Torino, was hast du für uns? Verdant Meadows. Come now, Torino. Was ist It's jetzt all los? lies. It says Hitler killed himself and that we nuked Japan. And people believe this shit. Jesus. Ja. Das glaube ich also auch nicht, dass der Hitler Hey, man, Selbstmord what did gemacht you hat. want? Is you gonna free my brother? No, not now. I had a little newsflash. I said that to get you to do something for me. Man, you real fucked up. Ah, Shocker voll is, fucked we are up gonna ist. look after him. Because I need him alive as much as you do. Oh, thanks. Aha. After what you've done for me, it's like you're a pro now. I got double agents in Panama. I want to put a price on your head. A Russian spy, little fat Boris-looking guy. He's asking for clearance to interrogate you. Was? Russian style. Calipers on the genitals. Au! Good. You'd like it. That ain't Also ein nothing Russ ist cool, hinter man. mir her Leave oder me so. alone. You bad news. Don't worry about Und sie wollen it. mir Russia's got Wäscheklammern bigger things to worry an about die than your Hoden machen genitals, und so. believe me. The whole country went to shit. We tried hard to put a lid on it, but that idiot Gorbachev with his little strawberry in his forehead, he gave away the crown jewels. Still, they got their boy in the White House. That was nice. So, what you want me to do? Now listen, I need you to buy me some property, okay? Okay, Shouldn't cost that much. You offer them $1. If they give you a hard time, kill them. Okay. I'm gonna need you to start doing some real wet work here for me soon, okay? Enough of this little girl bullshit. Get outta here. Come on. Es ist so ein Wichser. Fertig mit Girly-Sachen und richtige Business und so. Genau, ich habe nicht gedacht, dass es so früh schon kommt, aber ich bin froh drum. Ist mein Heli noch da? Natürlich ist er noch da. Wir gehen jetzt zu dem Airstrip, also zu dem Flughafen, und kaufen ein neues. Ah, please not. Also, wir brauchen da zuerst etwas, wo wir meinen Heli wegschieben kann. So. Starker CJ Lange, das sehen wir ja schon. Und K-Rose. What up? Ah, ich muss wieder anfangen. Wow. Ufe, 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 CJ, ufe! Gut, sehr schön, danke. Ja. Dann mal schauen, was man da jetzt so findet, hä? Ah, Dub habe ich schon lange nicht gehört. Das Lied ist einfach cool. So, also mit Helis. Man hat das Gefühl, man ist verdammt langsam, aber ich finde, man ist so viel schneller, sorry. Jeder, der GTA selber gespielt hat, weiss das. Man ist so viel schneller mit einem Heli oder irgendeinem Flugzeug oder was weiß ich. So. Jetzt, wo ist das Büro, wo man es kaufen kann? Ich glaube, das ist das Haus, wo man gerade drauf lossteuert. Hä? Yep. 80.000. Voll lazy, man. Yeah. Okay, da ist ein S, hä? Da ist ein S, Leute. Ihr habt euch schon gefreut auf das. Wo ist denn das? Also zuerst mal da saven. Okay. Und geschwind husten. Jetzt gehen wir mal schauen, was es da so Schönes hat. Hey, what up? Well, Carl, so what do you think of our new base of operations? Voll geil. It's missing something. Maybe a tennis court and a pool would help motorcycles better. Very nice, Carl, very cute. Sehr nice, sehr herzig. You're gonna have to learn how to fly. Yep. No, I ain't. Actually, you are. I set out a series of tests for you. You're gonna system on that Du musst lernen fliegen. Nein, voll nicht. Oh doch, du musst. If you're gonna continue working towards your brother's freedom. Shit. Whatever, man. Very nice. Sehr nice. Okay, dann lernen wir doch mal ein bisschen fliegen. Was ist denn das? Take-off. Okay. Wow. Was? Oh, ich muss wieder mit den Pfeiltasten anfangen, ich sag's euch. So, jetzt da. Nehmen wir mal die Rädchen. Climbs fast 8 meter to the left. Okay, ja, wir sehen's. Also links ist die Höhe. Die Maximalhöhe ist leider nicht so hoch. Hey, ja. New Record! Woohoo! Mhm. Schöne Musik. Komm, wir machen noch eine. Landplane. Okay. Sind wir gerade in der Luft? Das ist sehr schön. Also als erstes muss man 2 drücken. Ja. Nein, falscher Knopf! Also 2 für die Rädchen raus, das wissen wir ja. Head for the first Corona, ja, haben wir. Jetzt können wir da gemütlich landen. Dann müssen wir noch mal ein bisschen vorne drücken, dass wir können vorne her haben. Taxi along the runway and stop in the target zone. Okay. Bonus Points. Wow. Flying Skill upgraded. Gut, dann machen wir gerade nochmal eins, würde ich sagen, wenn das so gut funktioniert. Circle Airstrip. Was? Ich würde sagen, left. Ja. Take off. Soll ich jetzt schon mal das zweite drücken? Dude, aber es ist genau nicht gegen Uhrzeigersinn, hä? Ja, so Fliegen macht schon Spass, hä? Wow. Man verwünscht? Ich glaube schon, hä? Doch nicht, Scheiße. Ja, die Zeit, das gibt keine guten Punkte wegen der Zeit. Gar nicht, du. Nein, geh doch rüber. Ja, Fliegen ist der Shit, ich sag's euch. Komm, ich stürze ab und beende mal den Part. Ich wünsche euch alles Gute. See you next time. Bis dann. Peace.